Luna di sèptèmber internashonalmente ta luna di leukemia i ami mes a pasa den e trayekto. Den ougùstùs 2022 m'a haña e diagnose di acute leukemie. Anto mi ta haña ta importante pa nos para ketu na e luna pa konsientisá hende, pa hende sa ku hey, esaki tambe ta un tipo di malesa ku hende por haña, pero alabes tambe e aktividatnan ta pa generá fondo pa e Stichting Matches, ku ta e stamcel register ku ta situá na Hulanda, pero tambe ku ta boga pa nos tur na e islanan. Kon asina boso ta bai rekoudá fondo? Tur hende por hasi un donashon direkto den e portal ku Matches a habri spesial pa Boneiru, pero aparte di esei tambe ta bai organisá algun aktividat. Anto tur sèn ku generá ta bai pa Matches. Den e di dos siman di sèptèmber ta bai tin un sip and paint na sobremesa. E di tres siman ta bai tin un movie night, pero alabes tambe un seshon di kontesta i pregunta kaminda hendenan por hasi nan preguntanan mas di serka, anto esei lo ta bai ta na Terramar. E di kuater siman mi ta bai sere riba e dia ofisial di World Bone Marrow Day, kual ta 22 di sèptèmber, anto e dia ei mi ta bai dediká personalmente. Mi ta bai kana riba 22 di sèptèmber 22,000 stap. Mi so, pero tambe pa hasi un statement dor ku e ta un malesa hopi solitario, ku hopi insertidumbre. Anto durante di esei tambe tur hende por sigui e proseso, pero tur hende por hasi donashon tambe. Dikon ta importante pa nos haña donatornan di den Karibe? Ta importante dor ku e sèlnan di e persona ku ta risibí e donashon mester kuadra 100% ku e persona ku ta doneer e stamcelnan. Bo por pensa ku bijvoorbeeld ora un hende haña un transplantatie di un nier òf un long, e kurpa tin bia ta stoot e af, anto e no por wòrdu usa mas. Den e tipo di kaso aki ku leukemie, esei por ta hopi peliger, pasobra bo sèlnan ta tur órganonan ta risibí esei. Dus ta di hopi importansia pa nan match ku otro. E match ku mester bini ta hopi afhankelijk di unda bo ta bini. Dus nos ku tin un DNA ban bisa un tiki krioyo, ta importante pa tambe tin donante ku e mesun tipo di DNA krioyo. Anto aktualmente den e bestand di Matches tin tiki hende ku a duna nan mes, geef nan mes op komo donante for di e islanan karibense. Dus p'esei ta hopi importante pa mas tantu hende bai meld aan pa asina e bestand pa nos islanan tambe ta mas grandi. Ya asina bo por yuda skapa un bida. Korekto. Aktualmente e no ta posibel ainda na Boneiru. Úniko kos ku nos por hasi ta konsientisá mas hende. Tur nos hendenan ku nos tin na Aruba i na Hulanda por registrá. Úniko kos ku nos por hasi awor aki ta krea dus e konsientisashon, pero tambe generá mas fondo. Kada un registro ta kosta Matches mas o ménos 35 euro, kual ta awor aki $40 ongeveer. Anto tur eseinan ta kosta. Pero e problema ta ku ora bo mester di un transplante di stamcel, e sèlnan tin ku kuadra perfekto ku e sèlnan ku abo mes tin. Pa asina pa evitá ku bo ta bira mas malu òf bo kurpa rechasá eseinan. Anto ta hopi importante hende di bo mesun achtergrond tin. Bo por kuminsá mesora den famia, pero e chèns ta mas o ménos 30% ku bo ta haña un persona den bo famia ku por bira bo donante. Dus p'esei e chèns ta hopi mas grandi si mas tantu hende di Karibe meld aan pa asina si un di nos di e islanan bira malu, e chèns ta hopi mas grandi ku nos por haña un donante. Pero e pregunta ta si, por ehèmpel, ami ke bira un donante, mi ta inskribí mi mes via e website di Matches, si mi tin ku bai hasi e donashon ei, mi tin ku bai hasié na Hulanda òf mi por hasié akinan? Si ta sea na Hulanda esei por òf na Aruba esei tambe por. Dus akinan na Boneiru, Kòrsou, Sint Maarten, Saba i Statia esei ainda no ta posibel. Matches Caribbean ta bai brei uit. Kòrsou promé, despues bes eilandennan ta na beurt. Pues si mi tin ku sali for di, mi tin ku bai bira donateur for di Boneiru, no mi tin ku sea bula bai Aruba òf Hulanda. Korekto, bo por hasié na Aruba, anto si bo ta na Aruba anto bo mira bo bira un match pa un persona e ta bira yori un medische uitzending ku bo por bai Hulanda, e ta bira un opname na hospital, anto yori pa bo bira e donor pa e stamcellen. Bo por menshoná e website atrobe kendenan por inskribí riba dje? Sí, matches punt nl, sterkvoormatches punt nl ta e website kaminda e portal spesifikamente pa Boneiru ta. Tin un Facebook tambe aktual ku mi ta bezig riba dje, ta Steps for Stem Cells on Bonaire. Anto di nos hermana isla ta Matches Caribbean. Anto ei riba bo por haña tur informashon. Matches Caribbean tine tambe na nos lenga. Leukemia ta un kanser di sanger. Tur hende tin tres diferente tipo di sèl den nan sanger. Bo tin esun kòrá, esun blanku òf e plasma. E kòrá ta sòru pa bo haña zuurstof den tur bo órgano. E blanku ta sòru pa bo por kombatí Virus, dus ora bo haña un grip por ehèmpel, anto e plasma ta sòru pa bo sanger tin un tipo di stòling. Ya asina bo no ta sangra di mas ora por ehèmpel bo haña un kòrtá. Anto ora un hende haña leukemia tin un apnormalidat den bo sèlnan. Serka mi e kaso tabata ku e Snan blanku a subi ekstremadamente hopi, anto nan mes a kuminsá di bringa kontra di mi sèlnan ku tabata bon. Anto tur e sèlnan ta kuminsá den bo beenmerg, den e tutu di wesu manera nan ta bisa, anto esei ta pone ku bo ta haña kimoterapia pa kibra tur e sèlnan malu, pero esei ta pone tambe ku e ta kibra tur e sèlnan bon. Anto pa bo por rekuperá anto sòru pa e chèns ta ménos grandi ku e. E leukemia ta bini bek, hopi hende mester di un donor pa asina bo tin sèlnan den bo kurpa ku ta mas gezond, zeg maar. Kon un hende por ta donor di e sèl? Tur hende entre 18 aña i 35 aña por bira donor libremente basta nan mes ke. Por asta te ku 55 aña, pero eri e ta bira un tiki mas difísil. Mas yong bo ta, mas gezond bo ta, mas grandi e chèns ta ku bo por yuda un hende. Aktualmente esei ta posibel na Hulanda, Europees Nederland, dus tur hende por via di matches punt nl inskribí. Bo ta haña un envelòp na kas. Anto e ta un proseso basta fásil. Bo ta haña un wattenstaaf den un envelòp. Den bo boka bo ta tuma un tiki di e skupi zeg maar den bo wang, bo ta entregá esei bèk anto bo ta drenta den e bestand. Na nos hermana isla Aruba, Matches Caribbean a kuminsá kaba. Nan no ta fasilitá ainda ku bo por mèld aan asina anto bo ta haña e na kas, pero si nan tin donor drives, anto ri periodik ora nan tin esei bo por bai i registrá komo un donante di stamcel.